Toujours fidèle à l'appel de nos amis spéléologues. Cette rencontre, comme vous pouvez le constater, est faite dans un climat magnifique, dans une région splendide, qui abrite tout simplement l'une des grottes, on va dire, assez spécifiques du Maroc, qui est la grotte Aziza. Alors en fait, ce n'est pas mon premier passage à la grotte Aziza, en fait, c'est mon cinquième passage. Et sans rien vous cacher, à chaque fois que je viens ici, Aziza me livre un secret. Donc à chaque fois, on découvre de nouveaux réseaux. À chaque fois, on découvre de la nouveauté. Alors, le dernier passage à la grotte Aziza était avec une équipe de biospéléologie où nous avons pris plusieurs prélèvements qui sont à l'étude actuellement et qui vont faire l'objet aussi de peut-être une publication ou encore au moins un compte rendu scientifique. Nous sommes à notre sixième sortie à la grotte Aziza. Une grotte que nous avons galvaudée depuis 3 ans. Une grotte emblématique, située à l'Hmada du Guir, dans un calcaire turonien. La première expédition à la grotte Aziza a été faite en 1948 par la Société spéléologique Marrucini. Depuis, plusieurs associations locales, régionales, nationales et internationales ont exploré la grotte. انا دخلت هذه رابع مره لكهف عزيزه وصلت لشي جوايه دي اول مره كنوصلها بالنسبه لي واحد 3 كيلومتر ولا 4 كيلومتر في كهف عزيزه وصلنا لل siphon التالي آه كنا شويه تعطلنا ما بغيناش نزيدو نغامرو فيه باش نعرفوا واش كيدوز جهه اخرى ولا شي حاجه بالنسبه لي راها تبارك الله تبارك الله سي رضوان انت اول مره كدير اول كهف مره عزيزة. شنو الارتسامات ديالك على اول مره حقيقه يعني كانت واحد التجربه رائعه فهمتي كنتفاجئ بهذا الشكل الرائع هذا المنظر البانورامي اللي كتميز به هذه المغارة العزيزه وحقيقه ما كتكفيهاش هذه الزياره اتفق معك. من زيارات وزيارات اخرى على اساس ان هذه كانت الزياره الاولى بمثابه يعني هذه غير التعارف. التعارف هي ديال الزياره الاخرى اللي غادي يكون ان شاء الله وغتكون اكثر يعني غتكون اكثر حضور واكثر تنوع. انا بالنسبه لي كانت هذه ثاني مره كنزور المغاره. المره الاولى كانت كيف قال السي رضوان غير تعارفنا عليها دخلنا غير les premières galeries ديالها. هاد المره الحمد لله je pense حديناها وصلنا لل troisième siphon ياك السي اه حسين؟ Troisième siphon. Troisième siphon كانت شي 3 كيلومتر وشي شويه تقريبا أه واخا حديناها ما غتكونش اخر مره. النص الاول ديال المغاره كان كما شفتوا معايا وكما شافوا الاخوان آه، كان سهل. النص الثاني وبالنسبه للمغاره كما شفت انا راه كتقسم على ثلاثه ديال الاتجاهات. اول اتجاه تقريبا ضربنا واحد الكيلومتر ونص كتولي تقسم على جوج الاتجاهات. اتجاه تقريبا فيه آه، واحد آه، 200 250 متر اللي دابا غادي يخرجوا الدراري الاخوان اللي مازالين دابا حاليا هاد الوقيته مازالين تما كيديروا ال topo ديالو واحد 250. هادي la partie الاولى اللي قلنا. من بعد كنتحركوا في المغاره وهي ما كتلفش ما غاديش تلفك ديما على اليسار. Couloir واحد. Couloir واحد وديما على اليسار آه، الكولوارات الاخرين واخا حتى الا تمشيتي فيهم غادي اللي عندهم l'expérience حتى اللي ما عندوش l'expérience تمشيتي فيهم ما غاديش تلف يعني غادي دغيا دير تحدد غادي تحدها. من بعد كتولي آه كتضرب فيها واحد 400 450 متر كتصادف مع واحد القلته ديال الماء. هذيك القلته ديال الماء شويه اللي خاصها شوية. آه شويه اللي خاصها قنبه وخاصها matériel. بالنسبه les débutants خاص matériel. دار نشان يعني بلا هي ماء courante. ماء courante. ماء courante. بحال كاينه فين تيمكن كاينين des passages اللي مانستالين وخلاو les mains courantes. ماء courante. انا الا سمحتوا لي غنزيد واحد الاضافه بالنسبه les espèces اللي عايشين تما. Alors واحد الصديقه ديالنا مستغوره سميه المتوكل اللي كنحييوها دارت العام اللي فات des prélèvements هنايا ولقات بان كاين واحد النوع ديال الحشرات اللي مازال متواجد غير في هذه المغاره واحد الخنفسه كحله. و d'ailleurs les chauves-souris اللي هنايا c'est parmi les rares au monde. اللي عندهم واحد الديل، واحد الشويول. Alors les chauves-souris en général partout dans le monde ما كاينش عندهم الشوال. ما عندهمش الشوال. Par contre اللي شفنا قبيله واللي صورنا واللي لقيناهم ميتين عندهم واحد الشيء، واحد الديل ديال تقريبا 10 centimètres. Donc c'est une particularité ديال هاد المغاره. و bien sûr ça reste toujours un monde à découvrir. بالي انا اللي من الحجم تاع المغاره كيبان لك بانه كان نهر تحت الارض قديم هو اللي حفر. ممكن بان هذا الواد اللي على برا ممكن بحال لقيته هو اللي كان دايز هنا. هذه هي الفرضيه اللي عندي، هذا هو الاحتمال الكبير اللي كاين عندي، surtout ملي كيكون الحجم كيبحال هكذا كتكون يعني الفرضيه تاع الميكانيك تاع الماء، القوه تاع الماء هي اللي حفرت وعطاتنا. هذا هو التفسير الصحيح، هو أن في واحد الوقت كان المستوى ديال الماء مرتفع، حفر هاد المغارة، ومنين نقص المستوى ديال الماء خلى لينا هاد الممرات اللي دابا تيشكلوا المغارة. من بعد جاو واحد الدراسات اللي تيكملوا التفسير والوصف ديال تشكل مغارة عزيزة. الدراسة الأولى اللي قام بها الدكتور فيليب أودرا تتقول أن بعض التشكلات اللي كاينين في المغارة هي نتيجة مياه حرارية hydrothermale اللي كانت درجة الحرارة ديالها تتراوح ب 35 درجة مئوية. كاينة دراسة ثانية تتقول بأن بعض الممرات من المغارة هي نتيجة تآكل وتعرية دارها التكاثف ديال ثنائي أكسيد الكربون الناتج عن ال guano ديال les chauves-souris. المره فايته على قبل هاد فوق ال plafond. Les marmites. Les marmites. Donc ça veut dire que كان الواد effectivement وفيه les galets. وفيه les galets و des tourbillons. Tourbillons. Ça بان كان النسبه نتاع الماء. Alors notre passage aujourd'hui, c'est justement pour explorer un deuxième tronçon, une nouvelle voie jusqu'alors non encore identifiée, non encore pistée par les spéléologues, puisqu'il va falloir passer un siphon, on va dire de 3 ou 4 mètres, jusque-là inaccessible. Ça d'une part. D'autre part, l'esprit amical de groupe de spéléologues, c'est ce qui nous anime en fait pour venir ici en groupe, parce qu'à l'appel de cette rencontre, il y a eu rapidement plusieurs inscrits, notamment, et que je remercie au passage d'ailleurs, les gens de Taza, qui ont toujours répondu présent, qui ont toujours manifesté leur désir d'explorer et de donner ce qu'ils savent, parce qu'ils sont quand même des pionniers dans la spéléologie. Nous avons aussi les gens de Safi qui ne sont pas très anciens en spéléologie, donc l'association là, ça fait à peine, on va dire, quelques mois qu'ils ont démarré la spéléologie et ils ont répondu présent aussi. Nous avons été aussi accueillis par l'association Mzouj, qui se trouve à Errachidia, qui nous ont, on va dire, accueillis à bras ouverts. Ils étaient vraiment très disponibles et très intéressés par cette exploration. Sans oublier toutes les personnes, je fais appel aussi au personnel des autorités, القايد, الشيخ, les grandes autorités qui nous ont facilité la tâche pour venir aujourd'hui explorer cette grotte. L'association Moroccan Explorers et l'association Rond d'Oxygène, en partenariat avec l'association marocaine de spéléologie de Taza et l'association RA de spéléologie de Safi et l'association Amzouj de Rachidia, ont contribué à la réalisation des objectifs suivants. Premièrement, explorer le nouveau réseau situé après le siphon terminal. Deuxièmement, finaliser la topographie de la grotte en utilisant une méthode paperless avec DistoX et PDA. Troisièmement, enrichir la photothèque du patrimoine souterrain marocain avec des photos professionnelles. يعني كاين ثلاثه ديال les âges باش تصوب، ثلاثه ديال les périodes dans le temps باش تصوبات la grotte. Une partie اللي باقا active، اللي باقي فيها الماء والحجر ديالها باقي مشنقب، une partie اللي فيها داك les étroitures اللي ولات غير مغيسه، et une partie اللي ناشفه واللي وليتي كتسارى فيها بكل سلاسه و à l'aise وبحويجاتك. بالنسبه للمره الرابعه اللي كندخل لها، ولكن مازال مستعد نجي لها. علاش؟ انا متاكد بانها مازال فيها خفايا، مازال فيها ما يتشاف، مازال فيها ما يت explora، يعني مازال تعطي. ودائما كنقول la grotte. ندخلها المره الاولى والزوجه والثالثه، كل دخله كتكون عندها ميزه ديالها، كل دخله كتشوف حاجه اخرى، كل تشوف كت explorer جهه اخرى، كتعرف حوايج اخرين، كتشوف حوايج اخرين. يعني وهذا هو الزوين في la spéléologie. ما غاديرها 100 مره وتبقى دائما حلوه، تبقى دائما انك تقدر ديرها ودائما انك كتشوف شي حوايج. السلام عليكم. اليوم حنايا في كهف عزيزه، درنا شويه ديال l'explo، درنا la première، حيت هاد la partie هادي فيها des siphons اللي نقدروا ن amorcer هم، ندوزوهم بلا les bouteilles، بلا ال matériel ديال plongée. ولكن après واحد 300 متر لقينا واحد ال siphon اللي خاصو ضروري matériel de plongée، fil d'Ariane وكاع البازار ديال ال plongée. En fin de compte, l'expédition Aziza, c'est pour vulgariser la spéléologie, pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Mais c'est aussi pour impliquer les instances publiques, la société civile, pour la préservation et la mise en valeur des grottes de notre pays. Aziza aujourd'hui est au top 10 des grottes les plus longues du Maroc et il nous garde toujours quelques secrets pour nos prochaines explorations. Le but de cette expédition, c'est quoi? On va dire expédition, mais on va dire juste rencontre. On pourrait l'appeler expédition aussi, pourquoi pas. Le but étant tout simplement d'explorer, comme je viens de dire, un nouveau tronçon. D'une part. D'autre part, c'est de faire aussi de la photo spéléo, parce que nous avons au jour d'aujourd'hui plusieurs éléments. Ils se sont investis dans l'appareillage, ils se sont investis dans l'achat du matériel, pour justement pouvoir faire de très belles photos. Alors pourquoi la photo souterraine? Parce que tout simplement, le grand public marocain ne connaît pas ce que c'est la grotte en général. C'est un mystère pour lui. Et notre rôle à nous, c'est justement de pérenniser un peu cet éclat d'obscurité, de le montrer au grand public de manière à vulgariser la spéléologie. Les photos sont superbes, mais on se perfectionne de jour en jour, et c'est le but, je pense. Donc, principalement, c'est pour vulgariser la spéléologie, c'est pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Et je pense que c'est réussi.